Şimdi hepinizin bildiği gibi en çok bu aralar gelen şikayetlerden bir tanesi öksürükle alakalı. Diyor ki mesela adam eczane gelip abi diyor ben diyor öyle bir öksürüyorum ki diyor geceleri diyor mümkün değil uyuyamıyorum. Kullanmadığım işte ilaç olsun, antibiyotik olsun, öksürük şurubu olsun, balgam sökücü olsun, ilaç ya da bitkisel ben diyor her şeyi kullandım. Göğüs doktoruna da gittim falan. Ama diyor benim diyor öksürüğüm bir türlü geçmiyor. Zaten adam her şeyi kullanmış, yapacak da bir şey yok. Şimdi bizim de eczanede şöyle şeylerimiz var. Mesela doktora ya da herhangi kimseye sormadan eczanede satabildiğimiz OTC grubu dediğimiz vitaminler. Ondan sonra bitkisel ürünler, fitoterapi, aromaterapi ürünleri, destek, besin gıdaları, işte ne bileyim sporcu gıdaları gibi ürünler var. Dedik abi yani madem böyle bir durumum var dedim hani bağırsakları ne durumunda? Dedi yani ben bağırsaklarımda bir sıkıntı yok yani. Dedim hiç probiyotik kullandım mı? Ben dedi işte de probiyotik kullanmadım ne olduğunu da bilmem. İşte dedim anlattım öyleyken böyle işte bağırsakları düzenler. O olabilir bu olabilir. Belki boğazında işte mantar enfeksiyonu vardır. İşte kandida dediğimiz olabilir falan ya da dedim işte bazen dedim kulakta işte kaşıntı yapabilir boğazda ya da bayanlarda vajinal olarak dedim kaşıntıya sebep olan dedim böyle bir şey yani bir kullan. Sonuçta dedim bu zararlı bir şey değil. Bitkisel bir ürün. En nihayetinde bağırsağına yararlı organizma girmiş olacak. Bağırsağını düzenler. Dedi tamam abi ver. Verdik. Adam 10 gün sonra geri geldi. Dedi abi dedi hakikaten dedi benim dedi öksürüğüm geçti. Yani abi, teşekkür etti. Bize dedik abi geri dönüş yaptığın için eyvallah. Şimdi demem o ki bu aralar çoğu kimsede öksürük şikayeti var. Sebebi belli değil. Yani adam öksürüyor ama ciğerleri de sağlam. Doktorun muayenesinde de bir problem çıkmamış. Bunun için de muhtemelen o verdiğimiz kişide de bağırsak bakterileriyle alakalı bir problem vardı. Çünkü bu önemli. Bildiğiniz gibi bağırsaklar artık tıpta ya da işte eczacılar arasında şöyle deniyor. Bağırsaklar vücudun ikinci beynidir gibi böyle bir söylem var. Dolayısıyla bağırsaklara iyi bakmak gerek. Sürekli bir öksürüğünüz varsa probiyotik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten herhangi bir etkisi yok. Bunun dışında birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. Mesela sabahları yorgun kalkıyorsanız ya da sürekli egzama, işte saçta döküntü, kepek gibi sıkıntılarınız varsa, el ve ayaklarda sürekli soğukluk hissi varsa, ondan sonra ruh halinizde bir problem varsa yani depresyona giriyorsanız gün içerisinde bir saat önce başka biri, bir saat sonra başka biri gibi durum varsa, ondan sonra motive olamama gibi bir durumunuz varsa ya da bayanlarda özellikle sürekli vajinal kaşıntı varsa, kandida mantarı gibi yani böyle bir problem varsa, sabah kalktığınızda midenizde bulantı gibi bir problem varsa muhakkak probiyotik kullanın. Hatta 2-3 ayda bir kullanın. Bana kalırsa her ay kullanın. Çok faydasını görürsünüz. Onun dışında bazen şey oluyor mesela diyor ki adam abi benim diyor 4 aydır 5 aydır kulağım diyor yani kaşınıyor diyor sürekli kalem sokuyorum diyor işte kulak çöpünü sokuyorum işte serçe parmağımı sokuyorum ondan sonra diyor kaşık sokuyorum falan kaşık sapı böyle durumlarınız varsa arkadaşlar yani genel olarak probiyotik bunlara iyi geliyor mümkünse 2-3 ayda bir probiyotik kullanın herhangi bir yan etkisi yok aksine çok fazla faydası var dinlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese iyi akşamlar diliyorum iyi bayramlar iyi tatiller herkese.